Alcatraz ulazi na svoju startu poziciju, sagledao se nalazi unutar sad mašine, tako je Kučan najbolje iskočio, My Dear Friend, odmah do njega, pomalo preskače pare, Wilmer McLean, El Naziri želi čelo. El Naziri, druga pozicija, Wilmer McLean iznutra, spolja Lakoket, na četvrtoj poziciji Magicook, izneo se malo El Naziri dalje vodi ovo nadmetanje uz barijeru ide Wilmer McLean, na trećoj poziciji Lakoket, četvrta pozicija Magicook, peta pozicija Memphis, šesta pozicija My Dear Friend, sedma pozicija Alcatraz, vodi Wilmer McLean, druga pozicija El Naziri, ova dužine iza, recimo Master u Wilmer iznutra, El Naziri spod, sada je na 3/4 dužine. Na trećoj poziciji Lakoket, ima vrat prednosti u odnosu na Magicook, kao da stimuliše rukama Magicook, džokej Goran Mešetović, ali on se zakačio za Lakoket. Na petoj poziciji polako ali sigurno napreduje Memphis. Tako vodi Wilmer McLean, ali napada Magicook koji voli beogradsku stazu više nego leba da jede, izbija na lidersku poziciju u ovoj trci. Magicook prve korbače opobjede dobija Wilmer McLean. Wilmer McLean se vraća na čelo. Wilmer McLean, Magicook, da li će ovo naplatiti, rekao treći, tamo već pojakuje rukama My Dear Friend, dok je Miloš Milović. Wilmer McLean u čelu, spolja rade korbači, Magicook, treća pozicija Memphis, pokrenuo je My Dear Friend, Miloš Milović, iznutra Wilmer McLean, druga pozicija, koči se i krivi se Magicook, ali spolja napreduje My Dear Friend, na čelu i dalje Wilmer McLean, napašće ga My Dear Friend, iznutra Wilmer, spolja My Dear Friend, oštra borba ali stiže Alcatraz za začenja, Wilmer ili My Dear Friend ili Wilmer, kakva borba, My Dear Friend, Wilmer McLean, treća pozicija, Alcatraz, četvrta, Lakoket, peta pozicija, nisam sigurna, Magicook ili Memphis, pa potom El Šašić. Na treću poziciju plasiralo se bilo broj 1, evo i pobedničkog portreta, trijumf My Dear Frienda u jednoj sjajnoj završnici, oštra borba, Marina glava, My Dear Friend i džokej Miloš Milović. Miloš Milović je jedan izuzetno. Ovo je otvaranje sezone, jer su trke, nisu još uvek izmerene forme za ovu godinu, ali eto, opravdaju očekivanje, očekivali smo pobedu i svaka čast i Grlu koji je došao drugu u trci, bila je jako lepa borba, zanimljiva trka i veoma mi je drago.